Baria bagoswachi University nigo bachakabene ase chinsemo imeye county ya Kisii yanena ase University ya Kisii nigo aborokiwa mubaro munene bwa borokiwa oenekiwa abo baswa kwerikia na gochaka amasomo abo ase University yo umurobiri okageire koira amatuko atatare bosyo Kolengana no registrar across University ya Kisii Dr. Josh Kirongoni gatebere buna aborokiwa gwetani chiri isano ne maseri tokoria rero nigo baikirana ase University eyo aso mwako bomotangani na boni go batebere na babegete murobere sene kone kimbachi kwaliganya gwetani abana chiri 10 ase bali bagochigosoa omwako bomotangani ase University ya Kisii oigoni gatebere University ya bekire murobere sene kone kibuna kiro mwana ngochara kwanyara libagari yabene kunyana kugendera na masomo ase University yo ya Kisii. Omorikeito Josephat Amisi no roboti urwaso bwagare. Tukori tsanganire okwerikia imeye University ya Kisii nigo abaiboli amuna abana banyarako bawikira naso bonge ase wikira abana chiribu isano nemo gati abana bakagero wikira na gaiga chiribu 10 banyarako bawikirana na boigo ane no botenelwe University gochaka omoroberi bokorikia abana bwo itukoria lero italikinye otwarenge kwaligania abana bagocho mwako mutangani first years na itukoria lero kurwa twajagete chinsa cha mambia 12 ange gwika chinsa isano na mwega konya twaliganiria abana chiri bisano na mo echiminye asa abana balia twaliganitie konya warange gwetani chiri 10 na bozo tatagotebanga ayonsi ganyalikanira singencho University ya Rostimo Design ibinte binge gobia tumia technology iga abana banonya bale goja bonsi 10 abantu barengere diko bali gatikulia lero irinde baswaso mu University baswasa masomo lero ni utaragopokia University ya Cheto kwalia bali gocha lero na mono mweso koligereria tu abali ganini no twenga koruchisa ikomene amachama na mono miroberi yabangire no mutendo witwe chisemi Dr. Josh Kirongoni nigo yangembya sana abana mbabekire baho kwali katikugeita nonye nkwanya gochaiga ayebodi ngeita ke University ngeke kuna waikabu nigo kwali kanibwa kworokereribwa paka waika wakol ni Kiandizi TV nigo Dr. Josh Kirongoni baigane kire buna abange babaiboli na baiga bana banyarako bagwikirana ase skuru yo banyarako bakorawa na bande kwerikia anene ase omoroberio olio bwa help lindi na barabachiko baba kokonyeka ane chibesa chiriche scholarship chikwane no amone serikali ase baigo mubaro bwabana ase University yo okagere baigo komenteka kubwatekana no konganyigwa kwa bande gocha ase University yo ya batara apply konyora scholarship goze help loan twa bigete na nero redesk asaba kokonyo abo bale kokonyo bakora application irinde benyorera obokonyo kubwa serikali nabo igo ekero abande bali kuchambale batari se mangana ya technology atali twabegete nawo igemesa sibali kwita bakonyo bwango na mono asichina ambachiria twagokere sana na mono no twachiri 8 ekali bali gochire chikuru University gocheyende twanyora chinamba chikamenda neki twamanyanga oboguma bwa gusiamborese kuwa bali moko genda risiko mochikori chisemi mwamakanyo mutume kibazi chinyika cyokomenya obwechi wakana fees probably oyobo igobo kwelike na goso ase University yo nonyara ko bagokogendera ase litukoria ngyo na ngiende aboigo ase echume yengima ondekero kendo leisiko abona togocha naye bwangu lakini umurobelio yonto yoeta matukata igo yotacha lero ankyo ndiro nande gata chankyo nabego mambinde nero tugureta matukaya atatu aso kwaligania abana kero kenda abande bakorware igo goikera Jumatano tugwenete kogendera ko baligani lakini onde naro nerale mono kara ache within a week tuli gushikira mwana uyisku batiko jakara miss na Ijumaa kwachakiri ndokoro na orientation barai ababorokiwa ime University yo nigo boigo banyarako bako baligania abana banyarako bakwelika na wikirana ase University litukoria lero na boigo kubaganeria amaya chinga kibaragendere koba bakogendera nechisemi chiabo. People from different ends of Kenya, from all the 47 counties, tumewakaribisha sana, feel at home kwamba Kisii University remains the best university
of the 21st century. Be admitted in Kisii University to join all our clubs and societies that they may be recognized by the society. I can urge the government like waharakishe so that wapiane the scholarship and help ndio wanafunzi hata waweze kuregister units so that they can be able to do the exams. Kulenga no buteneni gobanyira ko bogoteba nige university ya Nyareko kwebanga asubwamo akonekia buna abana babange bakonyara ko bagwikirana gaiga banyara ko bakwariganirwa na boigo konekiwa buna banyara ko bakorokiwa asicisemo bagenda tukoba bakwerikia kuri Patrick Taseni Kiandize TV kule University ya Kisii yenye kutoka County ya Kisii Literane Josephat Hamisi.